Eligieron el lugar y pusieron piedras, ¿no es cierto? Ya no necesitamos más piedras. Esta es la yesca y la vamos a usar para prender la fogata. Después de la yesca se ponen los palos más delgados y después se ponen los gruesos. El palo no tiene que ser verde y tiene que estar seco. ¿Qué fogata están haciendo? La India. Ya. ¿Y para eso qué necesitamos? Palos, yesca. Ya, en forma triangular, ¿cierto? ¿Y abajo de los palos qué se pone? Yesca. La yesca. ¿Por qué? No tanto. Para que prenda. Ya. Más parado. Ya, pues Carla. Ya tira. Antes que sacar. Carla, grábala. Estoy grabando. Ya se prendió. Dale. ¿Para qué nos servía esta fogata entonces? Para comer. ¿Para qué más? Para jugar. Para Incendiar. iluminar. Sí, Por las noches. para jugar. También sirve para cuando uno va a jugar en la noche. Es una fogata. Esa la llevó la... Porque necesitábamos. Ahora no necesitamos sacar piedras. No hay que llevarse las piedras. Llevémonos las piedras nomás. ¿Y dónde hay que dejar los palos? Yo quiero. Cuidado ahí si salga de ahí. Sigue saliendo. Necesitamos más piedras. No, que traigan otra, mira. No, porque allá hay. ¡No! Sí, mira, sí. Pero si allá hay más. ¿No le puedo tirar papel? No. Entonces no puedo sanar. Suénate, dice, suénate. Ya, súper bien, chiquilla. Un aplauso. Ahora hay que esperar que se apague. ¿Y le puedo tirar un escupo? Tirarle una piedra. Esta es la yesca. Ah, pero sin reírse, po. Tienes que ver esta.